versión 2020. Sí, señor. Así iniciamos como un honor a esta pandemia. Los sonidos de las calles, de las pistas, los salones. Este tema lo dedicamos para DJ Tom hasta Redmond, New Jersey. Sí. Para el DJ Tom en Redmond, New Jersey. Sí, señor. Qué bonito tema. Así iniciamos. Chapulinazo para la gente de aquí de Santa María, Guatepec. Lo sospeché desde un principio. Y como dice doña Florinda, oh, ¿y ahora quién podrá defenderme? saludos también para Sensación Selene, 100% sonido Yankee, nuestros grandes amigos de Sensación Selene. Flores, ahí va, dice, venga rico y el sabor. Oye, el saludo también para Mico el Tricas, Tricas y Katherine, el sabor, dice. Para Isabel Nolasco, como siempre siguiéndonos desde la ciudad de Nueva York, dice, hoy a través de Brenda TV, suéltala compadre. Dice, ese briquito bonito para Tepepa, Cepuanteca, que nos está viendo, también para Paco Revilla, gracias por esas 5 estrellas, suave. Chapulinazo para Paco Revilla. Lo sospeché desde un principio. Esta noche la changa. Ay, ay, ay. Oh, ¿y ahora quién podrá defenderme? ¿Quién? Calma, que no parte el junio. Ya llegó la changa. Ramón Rojo y sus changazos. Sí, señor. Hoy aquí en Santa María, Guatepec. Lo sospeché desde un principio. Hoy también para la banda de los Caguamos, allá en Ecatepec, Estado de México. Giancaso hasta allá. Dale, se pasó hasta Toluca. Dice, venga el sabor y el ritmo y el sabor para los perros, para el perro. Ese perro y los 4 fantásticos de Cuautlancingo. Cuautlancingo, sí señor. Es que suena igual. Dice, para el sonido del barrio, ya presente el famoso DJ Mochilas. Mochila. Dice, que ya hizo su compadre. Ya lo hizo su compadre al 5 vasitos. Dice que le va a poner un pesito más. Sí, señor. Ándale, suave. Lo sospeché desde un principio. Venga el ritmo y el sabor. Ya van a rezar. Ahí está el ritmo y el sentimiento para mi gente de Cholula. Suave. Ahí está. Como dice el Chapulín Colorado. Lo sospeché desde un principio. Ese Mochilas que ya le puso un pesito. Ya le puso el pesito. A través. Ándale. Ándale, así merito. Ay, ay, ay. ¿Cómo dice? Ay, mamachita. Ya ves, carnal. Para que veas que el Mochilas sí te quiere. Un pesito más. Y dice. Saludos para Fabián Rafael Wonkley. Toda la drogomanía de San Rafael Goma. Chapulinazo. Lo sospeché desde un principio. Suéltala, compadre. Y el saludo para Sonido. Mi chamaco. La dinastía Gaona. Sonido. Giovanni. Y para Ariel Gaona. Sí, señor. Qué sabor. Para Angélica Tepo Morales. Hasta Santa María, Zacatepec. Ahí va el saludo para Adair Manca Pérez. Allá en Las Vegas, Nevada. Adair Manca Pérez. Suéltala. Se llama
Los sonidos del silencio. ¿Cómo dice? Suéltala, compadre. Viene el ritmo y el sabor. Bueno, pues tenemos saludos para Billy Torres, toda la empresa Torres 10 hasta Santa María, Zacatepec.